Oi, se hoda bad do. E hoda iyot thek. Se hoda siyot hobar dorkar nei. Aro honna hi obo? Jadi hoilo. Hoda suru ole poroborti hoda no sunibo. Ei je hobo hoi. Ebare mui ekka hong. Edokke punyo ham, sibeni punyo ham gurinei. Ecche nange hinang dol lab oye dami. Ekko punyo ham gurinei, ke jeba sorogot, ke jeba norogot. Te norogot jodi jai, ei punyo phol te dhorone manuj jebo. Te je pebo ni ar punyo phol. Mone goro je upasok. Ei, tomar ekko boyos oye. Ekkan nirdisto boyos oye. Ekkale tumi sigon guro ela. Siyan otibo sotto. Toma ei jinghanibo noi. Odite nana jinghani por jinghani ejor. Oi ki na? Hintu ei ek jagat tumi oibar jonmor, oibar moror, sibe hintu tomaro ijeb nei, amaro ijeb nei. Oi ki na? Ikkunu ei sutre ei jekkon porjonto giyane, Buddho giyane sudokko noi, sekkon porjonto hintu oibar jonmi, kiba jonmiye bilene siyano te buji no pare. Morotte siyano buji no pare. Oi hi na? Hintu jokkone Buddho giyane sudokko oi, kiba buji pare, sekkene degede, o, asole oi ei jaganot jonmo or, ei jaganot moro or. Iyen bek mor attiyo, iyen mor bek giyan. Tai hono, ei, ontoto manuj ele do, manuj eleyo, ibe mor giyadi elo, ei sibe, ibe mor attiyo elo, se sompotti ani je, bile, o, ibe umuge age, umuk jagan, ei iyeni mui lagei diyong. Orthat je, ei, je oi, tar chittor moddhe sikke giyan oi, tara buji pare. Ta se khetre edo pai. Ta onyo khetre hete no obo. Ei hine na. Tahole buji pare, ei, sorgo jog, ar debologo jog, othoba debologo jog, othoba brahmologo jog, othoba manujo jog, othoba tijjoge jog. Sompotti hintu honodin poriyani noi, orthat je je gai lagai se jagat phol pai. Onek somoy dega jai de, dega jai, ei, pugur oye goi, jemon hellana homola hongotte. Pugur ikko ei sutro dileyo, hoile jalo, taga idu, taga dene de, ei ami jeye, jeyo, ei bhantegunore dego dangor hoite. Ekjon, ekjon, ekjon guri hi, pugurbo salam guri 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 gelo. Pugurbo, bujhoni? Umomo guri ke gore. Te sutro dile, ekkere diyat dur gurinei ikke guri rai. Pugurbo, bujhoni? Hintu pugur. Te ikkunu tui, iya, tui sade, tumi sade, ubadok ubadela, te pugurbo. Te sutro dega sola, thik guri dai, desona dega, guri se dai. Ui manye jodi ikkuri ui guru agon do aro se guru bolo sola jai, ikkuri hani dibe, ikkuri hani gong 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 gore. Ui sutro suno de, tita, tita hoi. Oi no? Ta hintu ei emanne yo belibo ugure ai. Bujhoni? Ini manujore oi, ya uju uju banga goran thang no padon. Ekdagi. Oi na, oi na. Tale oi dan gujjere sibe, danor phol pa. Sroddha agede sibe, sroddha noi tai buji pare. Kintu oi hetu bose, orthat ei ekkena ogyan bose pugur diye oi diya. Bujhoni? Ta sompottita no pai. Oi ki no? Punyo pholo aji no jai, pabo pholo aji no jai. Pabo pholan ole duk dibo, punyo pholan ole suk dibo. Tobe nirban jodi oi di oi, siyot pabo nei, punyo nei, mane mukto. Sadi, bujhoni? Ei sibe olode sikke. Tahole, ei siyani honodin mane bita no jai. Ei siyani tara bar bar hoa jai, bhante rai honne. Bhalo achoron gorle gunoman no pore. Hintu harap achoron gorle hintu tomar gunoman pore. Bujhoni? Bhalo achoron gorle gunoman no pore. Ei jinghani bidire tumi dijone pujje bajiyo. Mone goro jok ei projukti abboi, projukti ma pujje bajiyo. Pujje bajiyo jai. Ei mori jelak, teyo moribo, teyo moribo. Hintu nuo guri jonmele dui projukti ma bhante olo goi. Oba projukti abe olode sap. E tara budi budake. Sabe yo bekkune no hudon. Bujhoni? Bekkune tun sabe, sabo ura, sappo ura je jaiyo. Hi? Hamon nuan. Ar hoigo ek jagat iyot boi agon. Sappo lorine hudi hudi. Hugo hoigo ene bade se hugurbo ene hamara, hintu bekkunore aro no hamara. Thik yo dega jai, ohor ohor proman. Te hette, tare no amare amore ete ameri. Ui sanskar, orthat jodi purbo jonmot pujo bajode oi, ei je sanskar bole ki? Poroborti jokhone ek loge nak pabi oi, emon bejal guribo tara, emon birokto guribo, hati diyani hen ugure badun. Bujhoni? Hati diyani hen ugure ba. Te sekkene hi obo? Othocho tui oto hoj pas. Hintu te, ei hi? Ei bujibar no sebo. Hete bujibar no, ui senette bhante bar bar mana goronne. Pujjano wal diyo, khoma guri do, doya guri do. Ikkunu jiyani sristi guriba, poroborti siyani bona jemon tui suk somaj peba. Bujhoni? Jodi pap gorode siyaniyo suk somaj peba, ar jodi punyo gorode je suk somaj peba. Bujhoni? Ei sikkuri, mane tomattun, mane giyane buja puribo de. O, iyan jodi ei karone je ami ikkunu do ene biporot pora puribo ne lak pai oye. Teyo biporot purinei more lobiye. Muiyo biporot purinei bile tare lobiyo. Muiyo biporot purinei tare songsar banebiyo. Teyo biporot purinei songsar banebiyo. Ikkunu teyo biporot pujje, muiyo biporot pujje, a hare duk dibo? Oi hi noi? A haite duk dibo? Ui sikke monobhab gurinei, hoda nege muge buja bujje, hoda mebarede buja bujje. Aro tumi so, ei je manuj je muri jelo, pani dali dona je nijo attiyo giyadi. Je adam, oi hi noi hono? Tale se khetre, bisan hi obo? Ui jati jati boba boi, otoso dagor, dagi dugai kintu aro pujjo palo. Oi hi noi? Ikki har maro. Dagor te tumi, oi noi? Aro dagi dugai aro pujjo palo. Aro iye jemon Gopal Singh o, manuj no sine pare muri jeyegoi. Ikkunu sinta gore ro. Ar baji thagore do sinta no elo. Bijoyani sikke. Hintu siyani sikke ang. Orthat oi bhul bosoto, ogyan bosoto siyani buja no jai diba. Te iyani olode ei senotte do, onek somoy iyo ho jai. Kisu manuj onek somoy, "Ah, bhante dai ki hobor ekdom, prani hotta no hoijo, sun no hoijo, dui sari no hoijo, mon no hoijo, gaga no hoijo, siri no hoijo, bana siyani honne." Ami bekkani hobor pei, amar bekkani moitto. Ar moitto tui no balai kette o. Ani hon, ui bazarot jeinei de, tenga iya, tenga agon. Bode bazarot jeinei de hintu ene bade hali jola ule guriye de loi di ayo. Te ekkana manai ni? Manai ni hona ho? Tenga iyo agon. O, hintu bazarot jeye bode. Hintu ejele de hi? Hali jola ule. Te hi obo? Bazar nei gurinei. Bazar ki bazar nei? Oi. Te mulot olode ei sikke ai. Te iyo hiyongot jang. Bhante degong. Bekkani mui to dada. Hintu hoi palate. Oi ni noi? Ponchosil lon paliye manuj nei. Oi ni noi? Ponchosilor giyano hoda bekkune hon, hintu giyan achoron guriye nei. O, tale bijani sikke olode no obo. Ei senotte ekmatro ama dhormo olode, onnanno dhormo loi ama dhormo bohut pithok. Oneke hoito hobor, Bangal dhormo do suk, ei, jemon Hindu suk, tara bekkani guri paron, ama dhormo bekkani, ei, hissu guri no pare, hoito. Ama dhormo olode, heiyan noi yo thebatte noi. Heiyan noi de, bile manuccho ecchong, manuccho bhog guri padon. Orthat manuccho hamot laga. Manuccho ecchong gyanan hamot laga. Gyan gor. Ta manuccho, manuccho loi thebar no de. Heiyan noi thebar no de. Orthat bortoman jinghanibo oi oi. Aro nuo guri jonma, Buddho siyan kamona guri no de. Orthat Bhogoban Buddho hotte, ei, je hono parthibo jagat mui baji thang, tumi baji thago, sikkuri Bhogoban Buddho dhormo gore no de. Orthat Bhogoban Buddho parthibo jaga mone, tumi ikkunu jonmiyo, ikkunu tenga age, poije age, dhon sompotti age, kimba bebsa banijjo age, ekka ekka. Iye hi, iye, ei bile ei jagan thigi. Ittun bej udit jaga no age ni aro. Age na no age? Jidu dare jat, je obosta dare jat, hi sorgot thak, hi Brahmo logot thak, hi monusso hule thak, je obosta dare jat, Buddho hotte, tumi sittun uddor oi jogoi. Aro jonmo matroi dukko. Jiyot thele jat dukko age. Jiyot thele jat mrittur sap pai. Bhogoban Buddho te senotte hotte, je hono parthibo jagat hotte, tumi baji thago, bhog goro, se bisoy guri Buddho dhormo horai no dole. Ei senotte tar dhormo bisoy olode bortomane manuccho ecche, manuccho loi bhog guribatte noi, aro nuo guri heiya kamona guribatte noi, ar mile bole suk guribatte noi, morot tamme suk guribatte noi, tarpor songsaranot tui suk guribatte noi, ebong ki trishna loi tui ludu budu thebatte noi, orthat rup, bedona, songkha, sanskar, bigyan, iyani loi tui ludu budu no thei, nirban dhormo achoron gor, iyani loi somprikto no onei, soboda orthat ki obidya trishnare sotru mone gurinei, ei hene obidya trishnattun sora pebe, upadanottun hene sari paribe, onusoi hene dhongso guri paribe, ei se bisoye tomattun hi? ferot ta ora puribo. Buddho se sikkha der. Bujho ni? Te onnanno dhormo do sorboccho sorgo, sorboccho Brahmalok. Hintu bor bor Brahmayo muni mone siyel ugure paron. Jodi onagami oi no pare de oi, onagami onabar noi do. Abar ei Srotapotti Sotridami jodi debogule, debologot jani oi, tara abar noi do. Margo phol labi beli to sorgot jok ar Brahmalogot jok. Te hebo bor bor Brahmaye heba. Muni morai siyel ugure paron. Ono nikke tani. Bujho ni? Ei senotte jiyan heiyan nikkin no thai, milebo nikkin no thai, morotto nikkin no thai. Oi hi na? Debotayo nikkin nei, Brahmayo nikkin nei, jibe nikkin nei, sibe hette guribo Buddho hot. Jibe nikkin age sibe goro. Te jibe nikkin nirban dhormo. Te margo phole jelegoi, orohot oballe Buddho hotte ar hi? Tar nua guri eja no puribo, bala di no puribo, bala ha no puribo. Te bala di no parle suk noi. Bala di olode hada hadi. Ei manujo jonme, milebo jonme, morotto jonme iye, songsarot ecche, ikkunu jaga lage. Jaga jomar jomar hi? Sari potto lage. Sari potto ora, lagano loge loge hi? Odhikar lage. Oi hi no? Odhikaro loge loge hi? Nijor bap murti prokash gora pore. Te nirban gele hissu no lage. Hissu no lage. Te santi. Te bohut manuj hon, mui nirban ikkunu jedung noi, nirbanot naj gan no goron, hi jek no aron, anondo binodon nei. Te anondo binodon honna gorer? Naj gan honna gorer hono? Naj gan gorotte trishnai. Oi hi noi? Naj gan gorotteyo trishnai. Anondo binodon honna gore? Je trishnai. Naj gan honna sari no pare? De upadane. Honna naj gan guribatte puri puri ure, naj gan gor gor gor, unu so. Tare siyan no ure. Ta sotru ure abar mone gore. O, onekei jemon sigon gurun no degoni. Ei, iya. Pennot gu gurinei berande. O, ordo gu loi gelo diyo, berande diyo, pora diba. Oi no, berale ek kola ele, diarrhea ole, muiyo pare. Oi no, oi no. Ate bujendi, buru, buru. Oi sigon guro, ordo manye dege dege sisi ole aro rag ude. O, sisi ole aro rag ude. Te ei babotte manuj no dai jodi dhormo bole dege berai lana tenga banne. A mui ete nirban jedung. Boro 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 te jotte. Mui jebar no sang. Anondo nei, binodon nei. Oi hi noi? Neng mong nei. Moto mono asa no burai. Oi hi noi? He hote. Ui sigon guro dokke. Oi noi? Uni manye dege dege hi guan noi age. Gecche bike nigiler sisi esi gu. Pennot gu bacche. Ar rag udotte o. Bega pari huli ekkana sigun. Pari huli hona o. Ei, atte badu bajago. Ei, ei gala no bo. Mui jebar no sang tui moro bola bola hette padai. Agon, agon. Bujheni? Idu yo agon, ama adamot o agon. Bujheni? Bujheni? Aro ma o pujiyo. Hissu nei gurinei hette jabo. Ei ikkunu, ei eso, ikkunu je bujar baje. Ikkunu je bujar baje, bujar onubhuto. Ei bujar judi America, London guri oi diyo, hono osubide age? Bujarore hono bada diba? Sorgot jale osubide age? Brahmalogot osubide age? Te ei hediyan judi ekkana desa de. Abar ecche. Te America jebar ibe. Bujheni? Sagor marode, biman bondorot jeno maribe, ere, ei, obak beyadob. Passport dega. Ei je, jelot buri borai, amara tuli diba. Oi, no, no. Te buyer judi oi di oi, nirban to buyer dokke. Bujheni? Ekke hissu nei, sunyo, orthat deho moronor por pore nischai ki? Batasor sathe bilin oi jai. Te se buyer judi America jok, London jok, France jok, Japan jok, Korea jok, hono chinta age ni? Hono age boni? Ei, tahole ei jibe nirapod, sibe no gurinei, tumi jodi hei amne jode oi, mile ekko loi jode oi, morot ekko loi jode oi, pua jaba ekko loi jode oi, bek noi, sona mohor ekko nejele oi. Tora eba. 500 lakh dinei nejei no pariba bek ole. Dori bela hep guri. Bujho ni? Tahole sibe hette guribo. Ei se manuchun ui mui longe longe hoda. Ikko sigon guro monot thebo ni? Tar mane buja jabode, bujatte. Jiun nirban no je modon, nirban dhormo achor no guri modon. Tahole hi ui sigon guro hi punon bu baje ode berate ayo. Oi na oi? Ei, aro si si guri nirban ja. nirban ja puribo ole hi, sisi, sisi dege dide di. Rau dotte o. Uni gulo berade sibe no dege ro. Tale kene hi obo? Bor iyot duye de o. Ei. Are thik aro no obo. Orthat gyanan thele, ei mane, hade de ar. Gyanan olode ajol. Gyanan olode shokti. Dhonobolottun, jonobolottun, gyano shoktiyan sobcheye dangor. Te ei gyan olode sari arjo sotto gyan, potitto somuttanidi gyan, asokkai gyan, ei gyan olode ekko dangor. Te iyen tenga dileyo no pai, poije dileyo no pai, bhat dileyo no pai, thon dileyo no pai. Aro ekdige ma nai, aro ekdige ma nai, o pujo Bhogoban de hoibo. Nirbano gyan, nirban dhormo, mana, sotta. Bidire bidire achoron gora pore. Bidire bidire achoron gora pore. Jemon, ei je Buddho bo, Buddho, ek dagi phol pa, ek dagi ete phol no pa. Aro ek dagi ei ene phol pa, aro ek dagi ene phol no pa. Aro ek dagi no dicche bade phol oi. Ta sigun hitte oi? Te bisoyani olode hitte de. Mone goro jok, otide ami ek loge pani daille, ek loge bana ei jinghani bo noi. Iye bole, bolte gele ecche je idu ei jaga tomar loi lak paibe. Iyan ole mone goro ekkan station. Iyan ekkan station. Ek station-o manuj Dhakattun oi paron, Rangamattun oi paron, Bandarbanettun oi paron. Oi hi noi? Jittun noi sittun oi paron. Ekkan station. Ei station-ot do bekkun lak paibe, thik age? Te bile umuk bhante ecche, "Jei, jei, ami ekka sairo, dega guri goi, manje bele phol padon, hi hi hoi. Jei, ekka hi oi, sudi hi oi, hi hoi." Accha, ela. Te ei ai, te ek dagi hotte bhante, mui ye manuj bujonge, mor phol oye, ubohar oye, bhante ami hetani hebiye, kimba aro jone hotte, "Ahoi, muiyo do hissu, mor do hissu no oi." Ai, aro jone hotte, te aro jone hotte, "Hene oye hobor no pang, hintu je ekka ekka oye de dokke." Aro ekko hotte. Bujhoni? Tai hono sigun bisan hitte, otide jodi ami ek loge bana ei jinghani bo noi. Otide jodi ami ek loge parami purade jara more sahajjo sohojogita gojjon, ei dhormosojjo purade, jara parami purade sahajjo sohojogita gojjon, ek loge pani daille, ei dano kormo sompadon gojjei, silo kormo sompadon gojjei, bhabona hetu puriyei, ui siyot hi obo? Ejanar loge loge, deganar loge loge, kimba hoda sunanar loge loge sroddha botto jagi udibo. Aro siyen do debota une jan. Bujhoni? Oi se sroddha do bekkunottun soman soman guri no eje. Se bicchesan do bekkunottun soman soman guri hi no eje. Oi hi no? Jemon bekkune sunodon, dhormo hoda. Ke ke hasi hasi ei rongo tamaja din hadadon. Ar ke ke amon di sunibar chesta gotton. Ar ke ke hoida baji doribi. Oi hi no? Inni hoida bajatte aoyo bel. O, bel ar. Ui se monobhabe somoy wadon. Te sroddha hitu bekkuno hi ekkui. Chitta hi ekkui. Gobirota hi ekkui. Ei se onujayi olode pholani biddoman gore. Ke ke hotte ke ke ole yo honno ba. Oi hi no? Ar ke ke oye da sibe ta buji pare. Ar ke ke no te sibe hotte. Au mui do no ba. Ja ekbar giyong, giyong, ar no bemar. Ainde abar ekko manje hotte. Oi hi no? Te sikke ole ho. Orthat ui te je uno roye, te je uno guri sune, kimba uno je achoron gojje, kimba otide padol, bortomaneyo padol. Ei sinittei thik guri tartommo pholani hi biddoman gorede. Bekkune phol pusto obak, bekkune phol obo, siyan do noi. Mul bisoybo tomattun tha uribode, bhante, hi trishna jukto hoda hor, nahi trishna mukto hoda hor? Trishna mukto obatte hor, nahi trishna jukto obatte hor? Biborot gojje hoda hor, nahi biborot no gojje hoda hor? Biborottun uddor obar hoda hor, nahi biborot aro nuo guri puribar hoda hor? Ei se jinissani tomattun mulyayon gora poribo. Te gyanan olegoi, gyanan jodi oyede oi, tumi jaigai nije nije buji pariba, o, bhante iyan do bhante thik age. Ami na mane ulom oito guri. Oi hi no? Te, ei jemon, aro dhormo upodejo bekkunore di nuare. Dhormo upodejo bekkunore di nuare. Abar dhormo upodejo bekkune mani nuaron. Abar dhormo upodejo bekkune suninei onubhob guri nuaron. Te bekkani mane bak bak ai. Bile hette siyan thikke. Je mane ye, ei sota dosi bhante bora mui hongotte, te hotte. Ei, to bije goronge, sidu je thai, bile dhormo upodes do, bile do. Te hi dhormo upodes do? Hoide Ponchosil palo, ei palo, ui palo, ei sik guri hom, accha. Tale mui tare bichar gorongotte, ei tomar sorom lokko hi? Bile tomar sorom lokko, amar sorom lokko nirban. Ami gyan chorcha gorana, gyan chorcha gorana amar sorom lokko. Tomar sorom lokko jodi sibe oide oi, tahole ei tumi hete dhormo upodes do. Tare bichar gorong. Tahole nije jiyan mui sat no pang, se sat hi mui oporore hobari? Hobari no honao. Ei, siya para no jabo de noi. Te ei bisoy mui tarare holunge. Ei, jemon, bana juon lo sore di jano. Hintu ei nangolano hari no jano. Sikke olode no obo. Sibe do gai gai, ei, hara no jabo. Juon loyo sore jana puribo. Bujhoni? Harayo jana puribo. Oi noi? Emon ki huddur gobir gorle mane side dol obo, siyo bujana puribo na. Te iyeyo, tomar khetreyo, tumi dhormo desona suniliyo, dhormo upodes suniliyo, tomar proti jara sroddha thai, toma hoda jara bichej guriba, kimba bichej guribar moto somortho oi, tumi tarare te bujeba de. Bekkunore bujebar no diyo. Bekkunore bujebar gele hintu duk obo. Bekkunore bujebar gele duk obo. Aro Bhogoban Buddho hotte, nije songjoto oye bade, nije domon no oye bade, nijore buji no pacche bade, oporore jodi tui bujebar sacche oi, tale sekkene duk oi. Orthat doctor no oye bade jodi daru abar ecche docche oi, bedal ole to daru ar noi, taiyo biyorot puribo, tuiyo biyorot puribi, oi hine no oi? Ei bijoy boi sikke. Orthat nijottun doctor puribo, tui doctor obole te oporore daru di pare de. Ta Buddho do, te ikkunu hi doctor? Buddho olode hi? Gyano doctor. Orthat hi gyan? Kleso nibaron guribatte ei daru dede ai. Skondo bondhon chinno guribatte daru dede o. Ebong ki songsaro somosto dukko khoy obatte, khoy guribatte, ebong ki khoy guribar sikka dede. Ei siyan olode daru o. Mul bisoy olode gyano daru. Te gyano daru hi? Sari arjo sotto sibe ekko daru. Te proditto somutpad niti janana, bujana, upolobdhi guri parana, sibe ekko daru. Asokko gyan gurinei thana, gori parana, chesta gorana, sibe ekko daru o. Ei se somosto jinissani tumi oporor upodes dibar agedi, tomattun age siye sa puribo de. Te jodi mo hoda no sunode oi, tale mui do besi dukko pem. Sutorang tare upodes dinei dilam. Tobe ekka ekka hoi ai, no sunile nijo iyan nije jeba oi. Abar tumi, kisu jinis manujor besi bhul oi. Sange umuge more ninda gore, sibere harap hon. Ninda gorle harap hon. Hintu mui ninda gorle hono somoy gom hong. Ninda goronna bidire hitokami than. Tumi bana ninda gorile jiun mane gomor, siun ohitokami mone no gojjo. Jemon ei tumi toma pua sabagunore no gobo. Te sibe ei iyan goroj, uyan goroj, no gobo nei. Te siun hi tumi hi ohitokami toma pua sabagunor? Ei, ta iyodo onek somoy dega jai de, manuj matroi bhul bhranti thai. Onek somoy nije idu nijo bhulani dhora no pore. Oi hi no? Hintu manye jodi hon, "O, pholona, tui to iyan gorotte, umuge iyan gorotte." Se hodan jodi nijo hanot poranar loge loge nijottun bichar bibechona gora pore de, "O, mor iyan bhul age, a oi do." Tar mane te mo bhulan degei di jokke, tahole teyo mor hitokami. Bujho ni? Te bana mo babo hoda no suni, mo dangorano mui them, kiba mui parongotte jeno mo iyanno mui them, sikke ole yo hi? Nijo bhulani ogyanota, ogyanota roi jai. Tobe sotto pot tuli solai, jodi mittha bhabe prochorona goronne oi, mittha hoda honne oi, mane bibhrom soronne oi, tahole siyan hi? Sibe ohitokami bilinei jana puribo. Tar mane mui sibe loi song guri no parim. Tar mane sibe loi mor song guri no parim. Sibe loi mui mili no parim. Bujho ni? Ei sik guri nijottun buja puribo. Orthat gom oleyo tumi sibe han diyeba, nahi banyan gom hor. Bujho ni? Banye oleyo nahi goman banye, banyan gom babotte banye hor. Siyano nijottun hi jachai gora puribo. Gom oleyo sibe han di puribo, banye oleyo han di puribo. Gom ole sibe gom surup boron guriba, banye ole sibe banye surup boron guriba. Tobe senotte Buddho hotte aro onyo dige, bhalo jone bhalo hobak, mondo jone mondo hobak. Siyan hintu ninda prosongsa olode ei sadharon manuj bisoy. Bujho ni? Ninda prosongsa olode hi? Hi olode sadharon bisoy. Ei somosto jinisani tomattun mulyan gora puribo. Ama Buddho dhormo asole onnanno dhormo tulonat hub prithok. De, onnanno dhormo dega jai de, ei tinno serbo mugo lobar nei. Bujhoni, hintu ama Buddho dhormo dole dale palebar gele, ei loye biya sari jabo. Oh, ei loye biya sari jabo de, oh. Tale hi agatte o? Hi agatte o? Buddho ekkere puro bekkani bad diba gele de. Oh, karon Buddho daruan je thik age do. Je hai, je hebare, je hebajje, te buji paribo de. Je rok bol peye oye, te hobo paribo de. O, bol peye oye. Ei yo moitri borone. Ei kono de bol peye guri age. Dile ki ba oye? Ekko mokko de do. Dile tare ki de hoi kulun. Boro, boro de du. Phul bidire dare, phul bajebo goi. Oi noi. Ekdin o somon nei do. Oi noi. Ei te phul bidire, hudu do te o. Oi noi. Ubi guri do ai. Ei, te kono mora moge hobare ni. Ei, bol, ei to tomar do degai lore bazar, nuo bazar ei Biju dress magiba. Biju dress. Oh, no magiba? Ei, saori gotta Biju bonai. Ei, Biju bonai magiba. Saori golle Biju bonai. Biju suti, oi noi? Mor Biju suti o nei, Biju silum o nei, Biju o nei. Mor dimma te Biju. Oi, oi noi? Tumi se payet, payet to Bondo ho, tormoj ho, selana ho, tumi hebade bojore ekbar. Mui hebange 30 dine, ei, daily, daily dibar. Benne ekbar, benne ekbar. Na mor daily dibar Biju. Age na? Tumi palo bojore ekbar Biju. Tale hi? Ta tumi aro, ei, Biju lokke, hi je karibo? Moto hi je kare no pabo, duro guri sokko sari dele. Moto bol pore. Oi din no sokko sari dele moto bol no pore. Ar tomar hi jeo gurba. Oi no? Te Biju ele tomattun aro manjore bak na hobor. Oi no? Mora iyot hal her al dumi di Biju lokke. Oi, hi hebe, hoi jono habar hebe. O, tale mor bai labo. Ei, te mui Buddhore gom pang ba. Buddho more bohut hamottun sore guri di. Mokko dide guri di nuo. Ei jibo ekkon hudu. Baba, baba, Biju silum kinna dibi. Tenga age na, ei diba no hudu. Biju silum mai gura. Ai na noi. Hulun do. Ei. 1 bojor na 2 bojor na. 2 bojor nuo nuo sokka guri ni Biju. Iya, haji de. Buddho olo chairman o gorot. Beri uri golpo maron ei sob. Aro diyan gor bile bagi age. Ekjon oi obode. Ikke, nuo bojor diye sob pijari ong. Hi jinis to? Ei kono da akolo thakte oge ba, are hi jinis to? Eh? Are hi jinis to koyo? Nuo bojor diye sob pijari. Sokku hi jade? Gor bile habor oi. Ei habor gor to, habor gor bel lage, ei sokku hi agore. Iyan gor bad jabo de. Te aro oi, te boli jade yu. Ene aro bile siyo hoda na. Siyo no hoda. Te aro siyo bile poribeson goro. Mor ektal din ore, mui mone gorong, mui bhante o mene o, mottun siyani gom no lage de. E Biju aro mui bot gajot pani dali. Biju utsob, sita no guri. Biju utsob thik guri adame ore nei guri, ei, iya gorle, mon no hele, modo somaj no gurile ekkan Biju uyo su oi. Santi oi. O, tumi mone mone songkolpo odo guribade. Ei je Moitri Boron Bhante ejana por por hoide. Gella bojor ami dikori dole hadiyei. Ekkan milon silon guri hadiyei. Ei bojor boyo dikori ami hajalong. Aro bobisot bojor boyo jate ami milon silon guri ekkan doya bonon, khoma bonon, moitri bonon, bibek guri ami hale pariba. Sikke achoron guri pariba. Gotike nadi bhul oi gele yo, ittun bai hena songsodon guri soliba. Tomattun se monobhabbani hintu rage nei, ei hintu dhore bile ami bekkune songkolpo odo guri, bekkune ami songkolpo odo guribong. Ei bojor bo jikke dole ai, sittun bek agami bojor bo ami jate dole par guri pari para, eke opore sohojogita guri pari para, unnotottun unnoto guri para, ama puo jabon bekkun mane dejor, somajor, jador mongol boi ano para para, tumiyo chesta goro, amiyo chesta goro. Ei sikke guri mane ekkan songkolpo odo, nijore nije gora pore dite de, Biju mane olode se hije hajak, ei Romo Chokro, Ulo Moitto, oi oi ma pran purun gorodon. Siyunu Buddho mote bajana onusit. Ei iyat jeinei je juro suri deronde. Ami dite sutro, bujhoni? He? Ek jagat se upasikabo sutro suner, ekke mon di suner, pran purun, pran purun gorodon. Mon nei ta, sutro sunatte. Undi te gola got hagoran puri jalloi. Hi oye jade ekkana? A balana hor iyo. Ei golakkun hub hudi. Begaloi sogot pole sok anubak. Gor pole gor puri jabo. Bujhoni? Iyen khub bipod.